Ajenda númeru 172/6, terseira. Reunião plenária extraordinária da sexta-feira, 19 de setembro de 2025. Período da ordem do dia. Discussão e votação do pedido de urgência sobre o projeto-lei número 10/6, terceira, o regime jurídico da segurança social dos titulares dos órgãos de soberania. Iha pontu de orden ida husi deputada Maria Angelina Sarmento, por favor. Muito obrigada, senhor Presidente em exercício. Bom dia ba distintas e distintus deputadus sira hotu. Senhor Presidente, atu informa de'it katak husi bankada PLP, ami-nia substituisaun temporária ba distintu deputadu Abel dos Santos, distinta deputada Hermenegilda, ninia substituisaun termina dia 18 horisehik, maibé agora ne'e sei kontinua halo nafatin papél hanesan deputada, no ami pedidu ba estensaun ba ninia substituisaun tama ona iha meza, ho nune'e ha'u foti pontu de orden atu informa de'it ba senhor Presidente katak pedidu tama ona, maske ohin ajenda ami haree la iha, mas atu informa de'it ida-ne'e. Muito obrigada. Sin, loos duni, meza simu duni ona karta i ami aprova. I bele kontinua. Sin, ha'u hanoin ita hotu akompaña no halo prosesu tomak, ita atu fó kontinuasaun ba prosesu sira-ne'e. Tanba ne'e maka iha pedidu projetu de lei ne'ebé maka ohin ha'u lee tiha ona. Ne'ebé komisaun halo ona ninia relatóriu paresér i atu habadak tempu, ami konvida prezidente no relatór bele hola fatin. Por favor, bele kontinua. Muitíssimo obrigado, Presidente do Parlamento Nacional em exercício, Primeiro Vice-Presidente do Parlamento Nacional, Adjunto Secretário, Meza Parlamentar, distintos deputadas e deputados. A todos nós que estamos presentes aqui nesta Casa Magna, muito obrigado e bom dia a todos. Di'ak, na'in nulu deputadu sira, maka Komisaun A, ne'ebé trata asuntus konstitusionais no justisa, ami-nia respeitu. Maluk timoroan tomak, espesialmente povu timorense, iha rai-laran no rai-liur, maka ami, Parlamentu Nasionál Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ami-nia saudasoens fraternais. Ohin biban ida-ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál em exercício fó biban mai ami Komisaun A, atu relata de'it iha plenária ne'e, tanba ohin loron ita hala'o reuniaun plenária estraordinária de sexta-feira, 19 de setembro do ano de 2025, ho ninia servisu atu ita hamutuk hala'o diskusaun no votasaun do pedido de urgência sobre o projeto-lei número 10/6 Romai terceira, kona-ba regime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania. Hakarak tempu diretamente atu ha'u entrega ba distintu deputadu relatór hodi hala'o knaar. Halo favór. Muito obrigado, Presidente. Bom dia a todos. Projeto de Lei número 10/6 terceira. Regime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania. Parecer relativo ao pedido de processo de urgência. Introdução. O pedido de processo de urgência é formulado na exposição de motivos da proposta de lei na sua parte final. Ao abrigo do artigo 97 do Regimento do Parlamento Nacional, baixou à Comissão de Assuntos Constitucionais e Justiça para a emissão do respectivo parecer. Nos termos do disposto do Regimento do Parlamento Nacional, o pedido é apreciado pela comissão competente, que é esta comissão, que elabora um parecer fundamentado no prazo de 24 horas. Baixou a esta comissão no dia 18 de setembro de 2025. Apreciação. As bancadas parlamentares reunidas no dia 17 de setembro último assumiram o compromisso de realizar, o mais tardar até dia 25 de setembro corrente, o debate na generalidade de uma lei versando a extinção da pensão mensal vitalícia dos membros dos órgãos de soberania. O presente projeto de lei visa dar satisfação àquele compromisso assumido pelas bancadas parlamentares. Em face daquele compromisso e, particularmente, da data estabelecida para o debate na generalidade, não se pode chegar a outra conclusão que não a de que este processo deve tramitar em regime de urgência. Não só deve tramitar em regime de urgência, como também deve tramitar expeditamente e ser concluída em curto prazo, porque nos primeiros dias do mês de outubro terá lugar o início do processo de apreciação e aprovação do Orçamento Geral do Estado. Parecer. Com base no que acima fundamenta, é parecer desta comissão que o pedido de processo de urgência deve ser aprovado. Aprovado o pedido de urgência, deve ser afastada a vocatio de 7 dias até a discussão e votação na generalidade, artigo 106 do Regimento do Parlamento Nacional. Aprovação. O presente parecer foi aprovado na reunião da comissão de sexta-feira, dia 19 de setembro de 2025, com 9 votos a favor, 0 votos contra e 0 abstenções. O relator, deputado Albino da Silva, o presidente da comissão, deputado Patrocínio Fernandes dos Reis. Tenho lido. Obrigado. Muitíssimo obrigado, señór distintu deputadu relatór. Iha ne'e, atu ha'u atu hatete katak, ida-ne'e mak paresér no relatóriu ne'ebé Komisaun A, ne'ebé trata asuntus konstitusionais no justisa, urjentemente halo no hala'o no ohin loron relata iha plenária ne'e. Kabe kompeténsia eskluziva ba distintus deputadas no deputadus atu deside. Muitíssimo obrigado, señór Prezidente. Muito obrigado, Prezidente Relatór, bele hola fatin fila fali. Iha ona to'o tempu atu fó tempu ba distintus deputadus, deputada sira atu halo apresiasaun. Ne'ebé rejista ona ne'e deputada Hermenegilda da Costa Laurentina. Por favor. Obrigadu, señór Prezidente em exercício. Bondia ba Prezidente, Vise, Sekretária ho meza Parlamentu Nasionál nian, kolegas deputada i deputadu, audiénsia, média i povu doben Timor-Leste. Ohin dadeer kmanek ida-ne'e ita halo diskusaun kona-ba pedidu de urjénsia ba projetu de lei númeru 10/6/3, rejime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania. Iha ka lae, projetu de lei ida-ne'e preenxe elementu sira kona-ba urjénsia? Wainhira ita haree ba prinsípiu jerál sobre lejizlasaun, maka liafuan urjénsia. Ba diploma ou projetu de lei ida nia funsaun maka nu'udar instrumentu ida atu nune'e bele: ida, regulariza; rua, organiza; tolu, rezolve problema sosiál iha sosiedade nia leet, atu nune'e bele kria sosiedade ida ne'ebé justu, ordenadu no prósperu. Tanba funsaun lei atu fó serteza jurídika, justisa no benefísiu ba sosiedade, inklui baze ba administrasaun do Estadu no limite do poder. Pontus tolu ne'ebé ha'u sita iha leten, maka agora daudaun akontese iha Timor-Leste durante loron hirak liubá. Tanba tuir ha'u-nia pontu de vista, pela primeira vez akontese iha Timor-Leste, Parlamentu Nasionál ne'ebé iha kompeténsia própriu konsta ona iha artigu 92 Konstituisaun da Repúblika de Timor-Leste, maibé halo akordu ho Estudantes Universitários de Timor-Leste, EUTL, ou reprezentante manifestante sira, ne'e foin mak akontese. De facto, Parlamentu Nasionál halo akordu ida ho Estudantes Universitários de Timor-Leste katak kompromete atu dezenvolve no promove inisiativas lejizlativas sira atu halakon pensaun mensál vitalísia, revoga no modifika lejizlativu relevante sira no halo diskusaun ba jeneralidade tenke akontese iha loron 25 de setembro 2025. Se uluk oitavu governu konstitusionál aprezenta proposta de lei, a mesma diploma dala tolu ona mai Parlamentu Nasionál, maka Parlamentu Nasionál, kinta lejizlatura, konsege halo konsensus nasionál hodi halakon tiha lei pensaun mensál vitalísia ne'ebé kria injustisa sosiál, atu nune'e hotu-hotu integra ba rejime jurídiku seguransa sosiál karik, ohin loron la akontese nune'e. Maibé tanba bankada parlamentár sira altura ne'ebá la konsege halo konsensus entre deputadus, entre bankada sira, entaun, horibainrua Parlamentu Nasionál halo konsensus ho estudantes universitáriu Timor-Leste. Bele konklui, señór. Agora ita tenke la'o ba oin, mezmu bankada do governu iha rezerva atu lakohi sai proponente, maibé PLP dezde uluk kedas hakarak halakon lei pensaun mensál vitalísia. Uluk PLP kadeira ualu mós hakarak halakon lei pensaun vitalísia, agora kadeira haat de'it mós hakarak halakon lei pensaun vitalísia. No aban-bainrua, povu la hili ona, PLP mós sei hakilar nafatin hodi halakon lei pensaun mensál vitalísia. Muito obrigado. Obrigada. Tuirmai, pontu de orden, deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Bondia, Prezidente. Obrigada. Ha'u husu nu'udar proponente para atu bele fó tempu proponente sira fundamenta, molok fó ba deputadu sira. Sin, tanba ita haree ba ita-nia reuniaun ida ohin ne'e ita ko'alia kona-ba pedidu de urjénsia. Ne'ebé seidauk tama ba lei. Ita seidauk tama lei ba ne'e, ne'ebé ita atu dehan katak urjente ka lae. Ne'ebé. Sin, ida-ne'e atu fundamenta kona-ba urjénsia. Sin, sin. La'ós atu fundamenta ba konteúdu, maibé atu fundamenta ba urjénsia. Por favor, 3 minutos. Obrigada, Prezidente. Muito bom dia, señór Prezidente interinu no komponente meza, maluk deputadu sira, buiberes i mauberes. Uluk nanain hakarak agradese ba deputadu sira husi Komisaun A ne'ebé reprezenta bankada hotu-hotu, no konkorda, no rekomenda ho unanimidade katak iha nesesidade atu haree prosesu ho trámite urjénsia. Hodi proponente sira-nia naran, husu atu matéria ida-ne'e hetan tratamentu urjente, hodi fó resposta lalais ida ba saida mak sosiedade Timor-Leste presiza iha ohin loron. Rekoñese katak projetu ne'e halo ho urjénsia hodi hatán ba ezijénsia husi situasaun ne'ebé ita hasoru. Nune'e, iha falta ruma, nakloke ba kontribuisaun hotu-hotu nian atu iha lei ida ne'ebé di'ak liu, no reprezenta parte hotu-hotu nia hanoin, liuliu ezijénsia sosiedade nian, ho interese Estadu no povu nu'udar sentru ba ita-nia desizaun. Asuntu ida-ne'e presiza asaun imediata. Se ita kontinua ho ritmu baibain, ita sei lakon tempu no povu sei terus liután. Ita iha Parlamentu tenke hatudu katak ita rona povu no halo reasaun lalais. Proposta lei ne'e, projetu lei ne'e aprezenta tanba iha nesesidade urjente iha sosiedade. Ami nu'udar proponente loke dalan, maibé ami hatene katak parte hotu-hotu tenke kontribui atu hadi'a no ajusta testu tuir duni espetativa públiku nian. La iha obstákulu legál ka tékniku ne'ebé presiza atrazu. No buat ne'ebé liután, tempu badak ona molok ita diskute OJE 2026 nian. Movimentu lalais la signifika lakon kualidade. Ita sei debate iha komisaun no plenária hodi asegura katak rona opiniaun hotu-hotu. Konstituisaun fó mandatu ba Parlamentu atu garante katak lei sira funsiona no serve ba bem komún. Urjénsia la hasai direitu ba debate ka partisipasaun, pelo contrário, garante katak Parlamentu Nasionál, órgaun soberanu Estadu nian, responde lalais ba sosiedade nia nesesidade. Se ita atraza, ita aumenta risku sira no públiku nia deskonfiansa ba instituisaun. Ho ida-ne'e, Parlamentu ita hotu hatudu maturidade no tau povu aas liu interese partidáriu sira. Urjénsia la'ós lalais, ne'e resposta ida ne'ebé justu ba situasaun ida ne'ebé sériu. Ho razaun sira-ne'e hotu, ha'u husu ita-boot sira hotu nia apoiu hodi aprova urjénsia. Bainhira sosiedade hatudu mai ita kona-ba sira-nia preokupasaun, ita mós tenke hatudu katak ita atentu no prontu atu atua. No ida-ne'e, Komisaun Espesializada AA hatudu primeiru ona, no plenária bele mós hatudu agora. Obrigada barak. Muito obrigado. Tuirmai, deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señór Prezidente. Ha'u ohin foti de'it pontu de orden, atu dehan, ami sei la pronunsia buat ruma, iha dia 25 mak foin debate lei tuir ne'ebé ohin ne'e atu trata urjente ka la urjente, ita avansa ba vota. Obrigadu. Muito obrigado. Tuirmai deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, señór Prezidente em exercício. Bankada PLP, hanesan mós proponente ida ba projetu de lei ne'ebé agora daudaun iha ita hotu nia meza leten. Ami invoka artigu 97 husi Rejimentu Parlamentu Nasionál, hodi solisita prosesu de urjénsia ba diskusaun lei pensaun vitalísia nian, ne'ebé sai nu'udar konkordánsia entre Parlamentu Nasionál iha loron hirak liubá, No ho nune'e bankada parlamentár Fretilin ho PLP hato'o ona ami-nia pedidu de urjénsia tuir artigu 97, i apresia mós ba Komisaun A, tanba iha Komisaun A ninia paresér mós fundamenta katak iha duni nesesidade atu halo andamentu ba pedidu do prosesu de urjénsia ne'ebé husu ba plenária ida-ne'e atu hetan aprovasaun, i ho nune'e ami husu atu pedidu urjénsia ida-ne'e bele duni hetan votasaun ida konsensuál husi deputadu sira hotu, atu ita bele halo andamentu ba diskusaun lei pensaun vitalísia nian. I agradese ba paresér husi Komisaun A nian tanba aseita atu ita bele halo aprovasaun ba pedidu de urjénsia. Ho depois de ita aprova tiha pedidu de urjénsia maka iha audiénsias ba jeneralidade ita bele ko'alia ona kona-ba konteúdu da lei. Ho nune'e hanesan bankada proponente, ami husu atu ita hotu fó ita-nia apoiu ba pedidu de urjénsia ida-ne'e. No mós husu atu ita bele haree didi'ak fali se karik, hanesan ohin prezidente Komisaun A, ao mesmo tempo na qualidade como bancada do governo, Patrocínio dehan seidauk bele pronunsia buat ruma, mas se karik bancada do governo iha proposta ou projetu de lei mós ne'ebé bele tau iha meza para ita halo diskusaun iha jeneralidade, ami husu atu bele aprezenta, hodi nune'e ita bele iha testu substitutivu ida para bele tau hamutuk hanoin sira husi bankada governu no bankada opozisaun para ita bele halo diskusaun ba lei pensaun vitalísia ne'ebé ita hotu komprometidu atu halo alterasaun ou extinsaun ba lei refere. Obrigada. Muito obrigado. Tuirmai pontu de orden, husi deputadu Natalino Santos. Sin, obrigadu. Hakarak sekunda de'it saida maka prezidente bankada CNRT pronunsia tiha ona. I ida-ne'e ita haree pedidu de urjénsia, ha'u sente katak paresér klaru, i prosede ba votasaun, ita hakarak depois dia 25, mak ita ba substánsia da matéria, ita ko'alia kona-ba proponentes ne'ebé hato'o proposta iha ne'ebá. Iha ne'ebá mak ita bele ko'alia. Tanba ida-ne'e, ami reforsa de'it ami-nia bankada i prosede à votasaun. Obrigadu. Muito obrigado. Tuirmai deputadu Luís Roberto. Ne'e bondia ba Señór Prezidente Parlamentu Nasionál, ba membru da meza tomak, bondia ba maluk deputadu, deputada sira. I no mós ba povu doben Timor-Leste maka bankada KHUNTO ne'e tane no respeitu nafatin. Ba husi bankada KHUNTO ninian, ita ko'alia kona-ba lei primeiru mak ne'e. Agora daudaun ami seidauk tama matéria atu halo diskusaun. Husu ba meza para ita atu halo votasaun uluk ba karáter urjénsia ou lae. Se ultrapasa ona iha ajenda dehan katak urjénsia ou lae ne'e, depois ita kontinua ko'alia. Ne'ebé ita proponente sira, sira fundamenta ona, ita avansa votasaun lai ba ajenda urjénsia ne'e ou lae. Lei ida-ne'e, lei projetu da lei ida-ne'e. Obrigadu. Ne'ebé ita avansa votasaun. Obrigadu. Ha'u respeita nafatin, tanba iha pontu de orden deputada Olinda Guterres. Bondia ba señór Prezidente interinu, sekretária da meza, kolegas deputadus i deputadas, maluk rona-na'in sira, estudante sira karik ne'e hotu karik, ha'u-nia bondia ba ita-boot sira hotu. Ita ohin ko'alia kona-ba urjénsia, ita ko'alia kona-ba urjénsia. Lalika kait bá, kait mai, kait bá, kait mai. Joven sira kuandu mai halo demonstrasaun iha ne'e, ema ida la kanta. Agora aprova ne'e, di'ak ita aprova. Señór Prezidente, lalika vota, vota mai, halo fali komentáriu barbarak. Bá ita vota, tama votasaun. Urjente, urjénsia nian, urjénsia nian. Urjénsia nian, mas ida leba, orsida bá ida fali, orsida bá fali ida, ne'e la loos ona, señór Prezidente. Avansa ba votasaun. Bele urjénsia ka lae, ida-ne'e bele tama ba kategoria urjénsia ka lae. I depois, se muda ba dia 25, ha'u hakarak ohin ne'e, halo hotu kedas dala ida para prontu, pensaun ka saida atu hotu, hotu tenke siga ne'ebá. Para lalika ulun moras tan. La ulun moras, ne'e ida-ne'e ulun moras duni. Povu terus oinsá, ita mós tenke terus hanesan mós povu. Ne'ebé agora lalika ba foti mai ita. Para ona be pontu de orden sira-ne'e ho be nasaun sira lalika ona. Obrigada, señór Prezidente. Deputada, com calma. Laran bele manas, mas kakutak malirin para ita haree nasaun ninia moris ne'e. Kalma ne'e, ha'u ne'e kalma liu, maka ema kalma liu ne'e maka ha'u. Ha'u respeita, nafatin iha pontu de orden, deputadu Manuel Henrique. Obrigadu ba oportunidade. Ha'u haree ita hotu ko'alia ona. I atu hatete de'it katak projetu de lei ida-ne'e aprezenta ba Prezidente Parlamentu Nasionál, baixa ba komisaun. I komisaun ohin remata tiha ona servisu, hasai fila fali ba Parlamentu, ohin ita tama iha plenária, ha'u segunda mós hanesan deputadu Patrocínio, prezidente bankada CNRT, ita avansa ba vota karáter urjénsia. I depois ba futuru mak ita haree nia prosesu. Mak ne'e de'it, obrigadu. Muito obrigado. Ha'u hanoin ita hotu aseita, ita akomoda ona husi hanoin hotu-hotu, ita segue ba votasaun. Prepara kartaun, labele foti sala. Sé mak vota a favór, kontra i abstensaun. Ba pedidu de urjénsia. Iha pontu de orden husi deputadu Patrocínio dos Reis. Ok, deskulpa. Lae, ha'u tanba dehan pontu de orden ne'e atu interrompe be ha'u, deskulpa karik ida-ne'e sala. Ne'ebé ha'u fó, deskulpa ne'e ha'u-nia sala, perdaun. Tuir rezultadu, a favór 59, kontra 0, abstensaun 0. Pedidu de urjénsia pasa em unanimidade. I ha'u segue liu ba pontu de orden husi prezidente komisaun. Por favór. Obrigadu, señór Prezidente. Pontu de orden atu hodi hatete de'it katak konsisténsia ho deklarasaun bankada governu nian kona-ba projetu atu halakon totál pensaun vitalísia, projetu ami submete tiha ona ba meza, favór meza baixa mós hamutuk para ita haree. Obrigadu. Muito obrigado. Iha ona meza, iha proposta, iha projetu rua. Ne'ebé agora daudaun ami konvida prezidente Komisaun A atu bele mai oin hodi baixa hela dokumentus ne'e. Agora daudaun iha mapa ida-ne'e iha projetu rua. Ne'ebé ha'u baixa ona. Prosesu tuirmai ita sei la'o nafatin tuir kalendáriu ne'ebé mak iha. Ha'u husu obrigadu barak ba distintus deputadu sira ne'ebé mak prezente, ohin ita bele aprova ita ninia pedidu karáter urjente ho unanimidade, i husu bom trabalho i boa fim de semana. Segunda ita sei hasoru malu fali. Obrigadu. Iha pontu de orden, Prezidente Komisaun A, por favór. Obrigadu, señór Prezidente. Tanba ohin sesta ona, ita aprova ona natureza de urjénsia hosi projetu lei sira-ne'e, ha'u konvoka kedas membrus da Komisaun A, ita orsida 3 horas iha sala de komisaun atu identifika entidade sira ne'ebé ita presiza atu rona iha audiénsia. Obrigadu.